Með því að velja kaupa miða, opnast snjallmiði fyrir einn og sýnir fargjaldið. Eigi snjallmiðin að gilda fyrir fleiri, er fjöldi farþega valinn. Ef farþegin er einn, þá er nóg að velja áfram og staðfesta kaupin. Við fyrstu kaup á snjallmiða þarftu að tengja appið við þitt símanúmer og slá inn staðfestingarkóða sem kemur í síman með SMS-skeyti. Með því að velja mínir miðar, opnast snjallmiði sem keyptur hefur verið með símanum eða sendur í símanúmerið. Óvirkjaðan miða er hægt að virkja og nota til að taka strætó eða senda í annan síma. Ef fleiri snjallmiðar eru til staðar, sjást þeir allir, hvort sem þeir hafa verið virkjaðir eða ekki. Eftir að miði er virkjaður, þarf að þrýsta á ýttu hér og sýndu. Þá er hægt að sýna vagnstjóranum miðan. Leita að ferð. Leitarvélin er núna meira í takt við tímann. Auðveldara er að velja brottfarar og áfangastað. Uppáhaldsstöðvar koma framar upp í vali. Gott yfirlit stoppistöðvar á leiðinni. Leiðin kemur skýrar fram á korti en áður. Hvar strætó? Í staðinn fyrir tvö rauntímakort sem sýna annars vegar biðstöðvar og hins vegar strætisvagna í umferð, þá kemur eitt rauntímakort sem sýnir hvort tveggja. Hægt að fylgjast aðeins með vögnum, skoða bara stoppistöðvar eða sjá hvort tveggja í einu. Sem fyrr hægt að sikta út þá vagna sem notendur vilja fylgjast með á kortinu. Hægt að velja biðstöðvar og stjörnumerkja sem uppáhaldsstöð. Stoppistöðvar. Undir stoppistöðvar birtast uppáhaldsstöðvar hvers notanda fyrir sig. Valdar af rauntímakorti og stjörnumerktar.